Amen. Tuni, talang phat pha, lamlai teuva. Amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Lhahdohna tin. Kilhahdohna ding joh ahi o. Abana kila, ipi ham, kivaihop ding dan ho, themkhat kahin sei ding ahin. Kipa um in tunin ka bete, Upa Dokhojang le inneipi, a u te hovin, a palen teuvin, hitobang ngailutna neitah a, achanu, Hingneichong, satha le lhahdohna ijakai mami, anganseu toh kilhon a. Abul a chun, ajinei til a chun, a inpi langa, ijakai na kibol hijongle, kei langa abet kahi lou ding imacha ana kipang pon. Hijongle satha ding, iding hung hi phat na chu hilanga kabete bol ding ahi jeh a kei langa hung pang kahi in, abul a pat na hi ken jong pan kana lah lou jeh in, tuni in asatha na bou hi pan kalah ahin. Hijongle tuni a hitobanga kin loupi tah ho chai thei um jal uvin, avel in kipa thu, Pathen koma kipa thu kasei in. Ahung kon ho sese khatvei hung ding tem uvo. Mi ijat mong mong hung kon uvo. Tadeo te jang lo ho. Thainun memin kote ho. Cheng mo me ham. Langa lang patan pa kum te la. Kipa me, tau ta ve ne. Kipa me, lang na in jong gun ta in. Ahung kon uvin, phat kitek masangin ahung lhung uvin. Akithupi bang bang uvin thungai tah in ahung vaikon uvin ahile. Kipa um lheh jengin, chuteng le tuni in jong, phatah in program ho, lamin jingkah pat in, phatah in ahung uvin ahile. Athungai lheh jeng uvin, amaho, hung kon ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Tua hi pung 2 le kim jong jeng nailou. Tua bu neh ding jong chu, ngapchat um behseh lou hen na. Jongle, lou thei lou ahi jeh in. Kabete ni hi, lamkhat a sei dingin, kei dingin jong tuchung kin hi ka, achaina hung hita maithei ahin, lai insunga be a kadinna hi. Hichu, keini kakibe a kon hin Pathen phattheibohna ti ding ham. Kachanu te ho, kachapa te ho, kisutuh hem lhum jeng uvin ahile. Ana hi kibe pai thei thei, kibe pai pai thei ding dinmun in kaum hon tapon. Kakibe chai chai hon le kaninu, kikailut uvin. Ti jouvin, acha chu kichai ni tam tile kasopinu in nga an dei cha kit uvin. Sopinu kilah kit uvin. Nikum, kum kichai lang chun kachanu akilah kit uvin ahile. Kani toh, kasopinu toh, kachanu toh, lupah jeh a chu, kei jong tumasanga chu, kikhen tai te. Eini hi kibe be jong, kibe be thei tapoi kana ti ahi. Hijongle ama hin, abe thah jongle kakihol man lou ding ahin. Hichun tu chunga Hingneichong hi ken sa katha ding ahi jeh in. Ama chung beh nahung pan teitei ding ti jeh a chu kei jong, thungai tah a kahung pan ahi. Ama hi, kabepa hi, themcha khat tua an neh ding jong, avaimat jep nalai jeh in themcha khat keini hin thu thusim themkhat in sei katin. Ama jong hi kei be jong ahipon. Tuna lai a toh kapa neo, Upa Limkhojang toh kibe lhon ahi. Ahile gal jeh in, 97 gal jeh in, kapa neo Shillong langa, apasa den tan. Ahile ama, iti ahung ding kisei thei lou phat in langa bepa chu ken jong, be kanei lou phat in ken kilah tange kati le. Ama in jong ipi khom ding ham ati na.